Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Arunachal Pradesh alongri along kedo Moran akhei atum PRC kehang kachesongpon. Sonsi Arunachal Pradesh alongri along Moran akhei atum ajak dingklui pen Permanent Resident Certificate, PRC chehangponlo. Bonta labangso PRC abang Moran akhei atum aphan non anta kipipedet pura All Moran Student Union, AMSU asong atum pen sodak pen kachesong pedopon. Athe Arunachal Pradesh alongri kedamtang 1967 aningkan Thangthang niphai 20 arni Arunachal Pradesh alongri aphan hemprek pipe aphrang angko pensi Moran tribe akhei atumsi nangkabuchip aphrang cheng. Lasi non amat nelitum Moran akhei atum aphan PRC nangpiserak nangji pusi tovarpi along mephi kekai pen kachesong pedopon. Jongsi Moran akhei aphan PRC nangpipe pulote ansose kachesong ahir kangtang nangdoji pusi ningjepon. Lapen kachesong atum aphan kapangsamji aphan raikom saikhi atum pen khamkhedun. News Desk Report, Karbi Anglong News. आज All Moran Student Union Arunachal Pradesh Committee का द्वारा आज 39 statehood day boycott किया जा रहा है और इसका कारण ये है कि यहाँ पे टाइम इमेमोरियल सालों साल से रह रहा यहाँ का जो निवासी है, खास करके मरान और अदर कम्युनिटी लोग है, आज तक पीआरसी नहीं है और अपना जगह पे, अपना ज़मीन पे, खुद का ज़मीन हो के यहाँ में PRC government of Arunachal प्रदेश नहीं दे रहा है। इसका विरोध में हम लोग आज 39th statehood day boycott किया है और आने वाला समय में भी हम लोग और डेमोक्रेटिक मूवमेंट करेंगे, क्योंकि जब तक हमारा राइट, हमारा लेकांगवासी को, हमारा कम्युनिटी को जब तक राइट नहीं मिलेगा, तब तक हम लोग अपना आवाज़ उठाते रहेंगे। और कल ही में हमारे ऑनरेबल एमएलए ने कहा है कि सिर्फ यहाँ पे बहुत सारा कम्युनिटी है, उसमें से एक मोरान कम्युनिटी आवाज़ उठा रहा है और बॉयकॉट किया जा रहा है, ऐसा बोला है। मैं एमएलए साहब को बोलना चाहता हूँ कि और पब्लिक को बताना चाहता हूँ कि देखिए, हम लोग All Moran Student Union president, secretary और एग्जीक्यूटिव मेंबर मोरान कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेटिव है। हम लोग, ऐसा बात नहीं है कि अलग कम्युनिटी को हम लोग भेदभाव रखता है, ऐसा बात बिल्कुल नहीं है। वो लोग का भी कुछ स्ट्रेटेजी होगा, अपना प्लान होगा, अपना फ्यूचर को लेके। हम लोग का जो community based organisation है हम लोग, इसलिए हम लोग अपना कम्युनिटी के लिए ज़्यादा आवाज़ उठाना पड़ रहा है, क्योंकि हम लोग एक रिप्रेजेंटेटिव है। हम लोग कोई किसी का, होल लेकांग का नहीं है, हम लोग एक community based organisation है, इसलिए हम लोग अपना वो इसमें लेकांगवासी लोग, पब्लिक, लेकांग का पब्लिक लोग अलग नहीं सोचना है। और प्लस और हम लोग किसी को हर्ट पहुंचाने के लिए, किसी का साथ झगड़ा करने के लिए ये नहीं है। हम लोग का जो राइट है उसको हम लोग मांग कर रहा है और हम लोग का पब्लिक मांग कर रहा है। इसका वजह से आज हम लोग 39th statehood day Arunachal प्रदेश का हम लोग बॉयकॉट किया है। और आगे वाला समय में भी हम लोग बात करेंगे और हम लोग series of memorandum दे चुका है government of India को, गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश को, through DC, through EAC। और उसका बाद हम लोग ये किया है, ऐसा बात नहीं है कि फर्स्ट टाइम हम लोग, जब जब हम लोग को राइट नहीं मिलेगा तब तक हम लोग आवाज़ उठाते रहेंगे। और प्लस और यहाँ पे जितने भी लोग हैं, वो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्योंकि अपना राइट के लिए सब लोग आगे निकल के आ रहा है। इसलिए जब तक हम लोग राइट नहीं मिलेगा तब तक हम लोग अपना आवाज़ उठाते रहेंगे। और गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश को अपील करता हूँ, जल्द से जल्द हम लोग का जो प्रॉब्लम है उसको एक परमानेंट सॉल्यूशन में लाए और सबका साथ मिलजुल के रहना है। Manipur along bang 13 okchum pran atum raikom arideng kachingnang lapen ke-ongdung arisim kelongpon. Manipur State arlo along Assam Rifles, Manipur Police lapen Indian Army atum pen chelangsi joint operation asai kedengpon ahut bang 13 okchum pran atum aphan keneplong. Arideng along pen ke-ongdung arisim kelongpon, kelongpon arisim lake AK-47 ahile bongni, pistol, grenade lapen helium kereng amokha longpon. Bang 13 okchum pran atum aphan raikom saikhi atum pen kepangthekpon ateng pulote Kanglai Communist People World Group, KCPWG okchum pran asong pusi pangthekpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi Anglong Autonomous Council along Deputy Chairman apharman nomination file alo kejokpon. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang arni Ajit Kumar Dey si Deputy Chairman arpu khiponlo. Bonta Ajit Kumar Dey alangli pirthe pen chi-osi sangtet avedetlo. Lasi non puthot Deputy Chairman apharman aphan pura MAC Avijit Kro pini Bhomta arni MAC Avijit Kro nomination file alo jokponlo. Bangso Deputy Chairman anghoi aphan Thangthang niphai 24 arni si kilik pedoponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke angno lamthe pachinipon. Lapen jongsi komatne atum chedandun bang ave pulote MAC Avijit Kro si Deputy Chairman apharman aphan ke pangniponpo puta ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Autonomous Council, District Council Autonomous Rules, Council Rules ateng pen, 1951 ateng pen, Rule 33 and 32, 32 and 33 Rules ateng pen, alangliphan nelitum chedon sar pen Avijit Kro aphan nelitum pini nomination paper abang ke dak legislative branch along nelitum pilo. Lapen ke non 24 arni ke election dopo. Jongsi uncontest lo pulote ba contest do pusitame hala 24 arni si, niphai 24 arni si nelitum theklongpo, chinipo. Karbi Anglong Autonomous Council Rules 32, subparagraph 2 and 3 ateng pensi pini abang ke nelitum nomination paper pilo, nomination paper hini pilo. Nangtum chinilo, Avijit Kro ke Chinthong constituency along isi phurkimo. Halaso constituency along MDC kehai kaita aphai jumpik. Kehai aling abang tame ke-ongneilo. ASDC ahut Sarim Bey, halaso abang ke Haropo. Laso aphrang Sarsing Bongrung punon, Prodip Rongpi punon. Kompikpik, jumpikpik para kehai. Sita Avijit Kro kechengsi lo Bharatiya Janata Party ahin pen ticket longdun pen. Hala dak 2000 abat do kehai. Lapen chut kedamtang MP election ahut tame alangli din ke kijum kali, ako ke bathu, 3000 le kai. Lasi alangli aphrang pen tame itum Karbi Anglong osomar atum angtan bidunpo kapohe kacharli amen pen. Ladak kam kachotoi pen chenglok kachenek kaholo itum theklonglo. Laso ahin pen tame alangli kaita me alangli ase angtong chepidunver. Lapen ke alangli Nagaon kacharli ahut tame alangli student leaders manbom ahut ladak ke maiphu manlo. Nagaon Karbi Student Association dak kaporhe charlibom ta alangli maiphu. Lapen lahai angtan, Karbi Anglong pen angtan kacharli amen pen osomar atum kedodun amen pen hala dak ahemphu atum kachenek kaholo lahai aputhak tame alangli kaita ase angtong chepidunver. Lapen anparta me alangli thana dam pen case pidam dam lahai ahemphu atum aphan laso chepidun ajoine pensi itum theklonglo. Ya alangli Deputy Chairman keklemji abang ke alangli apun achak choklim, lasi nelitum tame chedon sar pen parliamentary meeting along alangliphansi jokponsi pini Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pen nelitum dak nomination Avijit Kro aphan si alangliphansi pini nomination phailo. Sir, anghoi ke Singhason pen Howraghat to isi aphan tong pichot nang ma, ma hini aphan ta pindelo, sir? Kali isivet, isivet. Anghoi isivet lake Deputy Chairman si pini abang ke kangvai pon. Oh, mane Singhason along ta gap do, anke Howraghat along ta. Singhason ke gap ave, nangthanpo labang ke. Ilitum 125 Sixth Schedule Amendment, nangtum reporter atum chini pakanai. 125 Sixth Schedule Amendment lo pulote anti defection law dak ta nangdopo Karbi Anglong Autonomous Council ta. Anti defection law do pulote je double benefit en longle. MP kemantang abang ke dak MDC thu longle. MLA kemantang abang ke MDC thu longle. Lasi halaso amendment det pen aphi Parliament along pass det tame ako Act bonai lang, gazette notification doji, laso apor nang ningkan isi hini aphi nangji. Laso aphi lo pulote alangli abangke non MP jokno, aphrang Jayanta Rongpi tame MP ta manlo, CM ta cholo. Lason thakthak si Horen Sing Bey tame MP ta manlo, lapen ako Karbi Anglong Autonomous Council ta EM manlo. Lasi non ke 125 Sixth Schedule amendment lo pulote je dak abangke double benefit kelongle. Lasi isi isi longchotpo. Lasi non ako ke dak abangke inutvet lang vacancy kedo ke hadak si deputy chairman ke post hini pi-un-edetji ke. Isivet lo. Lasi neli Ajit Kumar Dey adim along abangke dak adim ke a deputy chairman si isivet. Non non election lo kali. Election kedo ye le nangtum matha ta election. Election kali. Non abangke je deputy chairman dak abangke, ju abangke Ajit Kumar Dey abangke laso pirthe pen damjuilo. Laso adim pen abangke je Karbi Anglong District Council Rules 1951 ateng pen, Rules 32 and 33 ateng pen je dak deputy chairman election do nangji. Lasi so di deputy chairman election kedoji aphansi Rules 32, paragraph 2 and subparagraph 7, paragraph 2 and 3 ateng pensi pini abangke nomination pilo. Okay, choro, sir. Lasi ma si pakala. NLBKA ingdeng 69 kechok nithom apharman Borlangso Baptist Church along NLBKA longri ameipi kepaman pon. Lakha 25 nilip keparlo Borlangso Baptist Church along nithom apharman NLBKA longri ameipi niphai 20 pen 23 an pini pen pangcheng pon. Labangso amei along thanbang barim NKBA klembang Reverend Benting Teron lapen Professor Maggie Katharpi Diphu Baptist Church alanglitum pensi mei isek birta keme alam pador pon. Lapen labangso amei along kero karcho El Shaddai Worship Team, NLBRO KA lapen lun chito NLBRO KA ariso ejang atum pen kelun lapen kekan mei isek pador pon lapen laso amei along riso nimso amei sita paman pon.